Соьлжа-ГӀаларчу килсан тӀелатар дарна жоьпалла шена тӀелаьцна Исламан пачхьалкх олучу тобано. Кадыровс иза бакъ дац боху. Нохчийчоьнан куьйгалхочунна хетарехь, Исламан пачхьалкх тобанан декъашхой бу боху тӀемалой республикехь бац. Соьлжа-ГӀаларчу килсан тӀелатар дарна жоьпаллехь кхин нах бу аьлла хета цунна. Кадыровс дийцарехь, махкал арахьа цхьа ницкъаш бу муьлхха а цу тайпа тӀелатар шаьш дина олуш. Цу кепара и ницкъаш ала гӀертарг ду Исламан пачхьалкх ницкъ болу организаци хилар боху Кадыровс. ГӀирмехь экстремистийн тоба гучуяьлла шайна аьлла дӀахьедар дина федерал кхерамзаллин сервисо. Дийцарехь, иза кхоьллина хилла Украинин лакхарчу Радан депутатан Джемилев Мустафан гӀоьнчо Велиев Эрола. ФСБ-н версица цунна гӀо деш хилла Украинин кхерамзаллин сервис. ГӀирм Оьрсийчоьно ницкъаш шех дӀатоьхначул тӀаьхьа цигахь хьийзо болийна бовзуш боцу журналисташ, юкъараллин жигархой а, меттигера гӀезалой, ОМОН боламан декъашхой а, ткъа иштта ГӀирмера бусалбанаш. 2004-чу шаре кхаччалц Оьрсийчоьнан ФСБ-н директоран когаметта хилла инарла-полковник Ержков Анатолий велла Хабаровскан махкахь беркема охьадоьдуш дог иккхина. Цуьнца хиллачу кхаа стагах кхин цхьаъ букъ лазийна ву. Интерфаксан хаамца и нах чӀерий лийца боьлхуш хилла. ТӀаьхьарчу хенахь Сибур компанехь болх беш хилла инарла Ержков. Футболхочун Месси Лионелна пхоьазлагӀа а елла дашо бутт санна. Чекхъяьллачу сезонехь 34-зза буьрка чутоьхна цо. ШолгӀачу меттехь ву Британерчу Ливерпулехь ловзуш волу, 32-зза буьрка чутоьхна волу Салах Мухьаммад.